gant ar vras, ne vo nemet gitar ha da vouezh? Gitar, met meur a gitar, ar c'hitar. Gitar akoustik, gitar tredan, ha un tammig ivez piano. Peogwir eo gant Philippe Gevel, e Plourin Montroulez, en tu all d'an arz. Ya, Philippe Gevel, ha marteze un tammig taboulinoù, met c'hoant hon eus chom fidel, feal, feal gant, gant an abadennoù e-lec'h ma ma'z eomp ma'z omp enfin tri, tri den. Bon, setu c'hoant hon eus hein, ouzhpennañ atav er studio quoi, met an toull-trap eo ivez a-wechoù. Memes tra eo. Bon, bez e vo meur a gitar, eo sur. Pelec'h e vez enrollet ar pladennoù? E Plourin Montroulez. Ah ya, n'eo ket e Paris pe New York. Non, non, pas ar wech-mañ. Non, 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 e Breizh eo... E oa bet e Las Vegas? Pas c'hoazh. Non, non. Mais non, non, e Breizh ez eus meur a studio mat-kenañ quoi. E Breizh, mais e Bro-Frañs, Sony, evit poent, Sony ar ti ar pladennoù, o deus divizet sevel ur bladenn gouestlet da Vreizh, evel gant Korsika. Ha berr berr succès là. Ober berzh. Donc gant Breizh eo krog ha kanañ a rin e-barzh ur Jean-Michel Caradec. Il a Ferré La mémoire et la mer gant Renan Luce. Peogwir e vo ur bladenn gant brezhoneg Bretoned, arzourien bretoned hag arzourien Bro-Frañs evel ket Raphaël, ket hag Jane Birkin. E gant Sony, ya. E miz Meurzh e vo. Ba, Philippe Gevel eo. Ya, paotr ar piano ha paotr ar son, ha paotr ar c'hempennoù. Emañ emañ eo. Petit. Ha tro hon eus bet da enrollañ e-barzh iliz Sant-Maze e Montroulez gant an org raok-kenañ ur ganaouenn Glenmor, ganaouenn Le Credo de la Joie. Ha brav-kenañ gant org an iliz e oa ur... En fait, enrollet hon eus e-barzh an iliz gant ur son gwir quoi. Ya, plijout a ra din kalz kanañ e-barzh ar chapelioù pe an ilizoù pe evit an akoustik. Zo brav evit kanañ. Ya. Bremañ e klaskan atav memes e-barzh ar salioù an akoustik-se met ya. Graet eo evit kanañ 'benn ar fin. Setu. Penaos 'vez savet ar c'hanaouennoù nevez daoust hag e vez skrivet ar c'homzoù atav da gentañ ha lakaet ar muzik warno atav? Hag a-hend-all daoust hag peus bet tro da c'houlenn komzoù evit kanaouennoù nevez da unan bennak all pe e skrivez atav pezh a ganez? Non, evit ar ganaouenn gentañ 'm eus graet an daou asambles. Evit met goude, goude-se 'm eus savet em fenn tonioù, met ne oan ket gouest d'ar mare-se a-raok stumdi skrivañ war an tonioù 'moa sevet em fenn. Met gouzout a raen e vefe e brezhoneg. Peogwir ne oa ket n'eo ket ar memes tonioù e galleg. Ha koulskoude e galleg on krog gant ar pozioù alies-tre. Hag e brezhoneg, 'benn ar fin e oa ar c'hontrol. Krog on gant an tonioù. Ha goude, ar pozioù zo deuet tamm-ha-tamm diwar ar sonerezh, ya. Gant an temoù. Atao eo ur frazenn a ro an tem. Met an temoù zo heñvel ha galleg, enfin, an temoù bras, ar vuhez, ar marv, ar garantez, an amzer o tremen. Met n'eo ket ar memes doare marteze da ezteurel an traoù. N'eo ket ar memes skeudennoù. Met mat eo kaout an daou bremañ evit krouiñ, evit gallout dibab. A-wechoù, enfin, gouzout a ran gouzout a ran hag-eñ e vo e brezhoneg pe hag-eñ e vo e galleg. Abalamour d'ar sonerezh. Ya. Ha dont a ra ar pozioù diouzhtu e brezhoneg pe ret eo deoc'h treiñ ar pezh a vez skrivet e galleg da Ah non, e brezhoneg diouzhtu, ya. Dont a ra diouzhtu. Ya, pe e galleg, met non, enfin, klask a ran bremañ treiñ da skouer graet 'm eus ur bladenn evit ar vugale e 2010 e oa. Ha emaon o klask treiñ ar pozioù e galleg e brezhoneg. Met kavout a ran diaesoc'h treiñ eget skrivañ diouzhtu quoi. Ya, n'eo ket parce que ret eo adgrouiñ quoi. N'eo ket ya, ul labour all eo. Kavout a ran c'est diaesoc'h. Ar speredel eo ar spered ar brezhoneg dre skrid eget ar galleg dre skrid. E ket memes mod d'ober? Ha dont a ra memes tra ganeoc'h diouzhtu? Nann, ar sonerezh a zo pouezusoc'h, enfin, n'eus ket hag-eñ eo ar wirionez, met santout a ran an dra-se. E brezhoneg, ar sonerezh, sonerezh ar gerioù, marteze zo pouezusoc'h eget e galleg. Ar galleg zo ur yezh lennegel pe lennegeloc'h. Lennegel. Ya. Hag ar brezhoneg a son diouzhtu hag ar c'hêrioù zo portet, douget gant ar sonerezh. Kreñvoc'h eo, ya. Enfin, sikouret on muioc'h gant ar sonerezh e brezhoneg. E galleg eo ar gerioù a zo pouezusañ, enfin, pouezus evidoun, hein. Marteze eo disheñvel evit un den all, met ya, ar c'hêrioù zo... A gemm kalz a blas. E brezhoneg ivez, hein, met gant ar sonerezh ivez, evidoun. Ya. Met c'hoant eus dont a-benn gant an troidigezhioù memes tra. Dedennus eo tamm-ha-tamm treiñ evit kavout skeudennoù all gant ar skeudenn orin. Ya. Chom feal met mont un tammig e pep lec'h. Me 'm eus c'hoant ober ur goulenn peogwir out deuet da vezañ kanerez, skrivagnerez ivez. Gant penaos eo deuet an dra-se dit, bon, sur out donezonet abaoe penn-kentañ, met penaos out bet savet pa oas bihan touesk da dud hag an dud da familh quoi. Peseurt perzh o deus kemeret da zeskadurezh evit bezañ ar pezh out deuet da vezañ bremañ? Sacré goulenn. Penaos, Christian? Penaos? Matre eo personnel, met Ya, daoust hag-eñ eo a-drugarez da va familh pe va va bihan. Da familh, met matre d'ar skol ivez, Ya. kentelioù bet graet da war deomp quoi. Ba, war a seblant e kanen atav pa oan bihan, met n'em eus soñj ebet, enfin, eus an dra-se. Met da'm soñj a-raok ar film, ne n'en e soñjen ket dont da vezañ kanourez. E oa ur ganedigezh, un eil ganedigezh evidoun. Peseurt micher poisson d'ober neuze a-raok peseurt labour? Marteze kelennerez galleg? Ya. Me pa oan bihan tout e moa c'hoant da vevañ e-barzh ur sirk. Ba, memestra benn ar fin. Tammig, hein, ur buhez... Ya. D'am soñj e Lokirek... E Lokirek e oan e-pad an holl vakañsoù. Ha bez' e oa ur sirk dirak an ti. Ha c'hoant 'moa da vont kuit ganto. Atav, quoi. Ket perak. Ar vuhez-se... Ya. Mais ar memes buhez un tamm. Enfin, gant an troiajoù, gant... Ya. Soñj 'm eus an marteze eo a-drugarez d'ar sirk-mañ. N'eo ket Johnny Hallyday, mais... Pas d'air, oa. Hag e penaos, da vit mont pelloc'h un tammig, da familh, poa penaos peseurt spered e oa, ur spered materialist pe troet kentoc'h war ar, war ar bed, ur bed all, quoi. Ya, ba, va zad a oa a kampion Breizh ping-pong. Ha ureal a ra atav, enfin expert comptable a oa, mais evel un arzour. Eñ a oa a-du penn-da-benn gant va c'hoant da zont da vezañ un arzourez, enfin evit ase e oa mat peogwir e oa pouezus pa oamp yaouank bezañ ambrouget gant un den gant fichañs, enfin ha graet 'm eus kalz a genstrivadegoù, konkourioù, chom pa oan bihan gantañ. Peogwir e oa va ure ha lâret 'neus din ba ret eo mont betek penn hag ouzhpenn pelloc'h c'hoazh quoi. Se oa mat. Youlek-tre quoi. Ya. Ah oa. Mais Jean, enfin neus lâret din Jean-Mes, te zo dispar, enfin ne oa ket ur fan quoi. Ha mat eo evit mirout an treid war an douar. Atav. Ne oa ket a-enep quoi. Ya, non, non, tamm ebet. Ya. Evit dont da vezañ gwir an ure-mañ. Ha ur chañs eo. Hag e-keñver ar brezhoneg, peogwir un arzourez a gan e brezhoneg n'eo ket evit gounit kement-se, hein. Gwelloc'h eo kanañ e saozneg, lakaomp, hag e... Mais an dud an dro dit, quoi. Peus ket klevet tro evel-se oh. Ar brezhoneg, ar brezhoneg. Ya, ya, geo, enfin, pas an dud a zo tost ouzh ouzon. Ouzhin, ouzhin. Pas an dud-se a oa enfin neus lâret din gourc'hemennoù, un dra brav eo deskiñ ar yezh, an den, enfin an dud a zo tost ouzhin. Me a-wechoù ya, ba da skouer gant Glenmor, a-wechoù 'm eus klevet un den penaos mamm-kaer va c'hoar Neus lâret din, bah n'eo ket aes, enfin, tu fais rien, ne rez ket netra. Ya, evit ma vefe aes, enfin evit n'eo ket ar facilité. Ya. Mais bon, bah, vidou n'eo ket ur gudenn, enfin, n'eo ket ur gudenn. Da'm soñj ne oa ket un dra spontus quoi. Ya, ar varzhoniezh, enfin, ar varzhoniezh a c'hell fromañ an dud. N'hon eus ket ezhomm da vezañ penaos arbennigourien. Spécialiste. Ya. Mais non, mais bon, tud zo a o deus kavet se un dra farsus, deskiñ brezhoneg. Peogwir un dra dibar, setu, mais bon, an alioù zo disheñvel ha rannet, met ret eo selaou ar pezh ar vouezh vihan e-barzh a lâr ben mat eo, enfin... Te peus bet an henchoù e-giz kalz a Vretoned, estrañjour en hon bro, quoi. Peogwir evit da zont da vezañ brezhoneg e Breizh, Ez eus ezhomm da stourm penn-da-benn hag e-giz estrañjour e Breizh. Ya, plijus eo gallout kompren ar pezh zo skrivet diwar ar panelloù, bremañ evit kompren muioc'h e vro, evit bevañ e-barzh quoi. Evit ya, un dra all. N'eo ket un n'eo ket un dra lemmet. Ya, met da lâret eo, e broioù zo e vo naturel deskiñ o yezh dezho, Ya, gwir o istor dezho, hag evidomp Bretoned eo diaes. Ya. Ya. Gwir eo. Kanaouenn? Mais alors, an holl asambles marteze? Peseurt kanaouenn? Ar re a fouge kanañ. Ya, kentoc'h.